Сорох киһи олоҕо, дьылҕата устуоруйа кэрэһитин кэриэтэ буолар. Олорон ааспыт олоҕор кэм-кэрдии араас уларыйыылара дьайаннар устуоруйа кинигэтин ааҕа олорор курдук буолаҕын. Амма улууһугар Клавдия Никитична Ануфриеваны билбэт киһи суоҕа буолуо. Кини норуокка сайылыгым барахсан, Амма эбэм ырыалара мелодистката уонна толорооччута буолан бэрт киэҥник биллэр сахалыы матыып айааччылартан үгүстэриттэн итэҕэһэ суох ахтыллар. Клавдия Ануфриева 1930 сыллаахха муус устар бастакы күнүгэр Амма улууһун Бөтүҥэр күн сирин көрбүтэ. Кини ийэтэ түөрт саастааҕар олохтон туораан, кинини кытта 14 бииргэ төрөөбүттэн үс эрэ оҕо тыыннаах хаалан, 1941 сыллаахха сэриигэ баран өлбүт убайа Баһылай, бырааттара Ким Никитич, аҕатын иккис кэргэниттэн төрөөбүт Василий Никитич буолан бииргэ олорбуттар. 1946 сыллаахха Бөтүҥ түөрт кылаастаах оскуолатыгар бастакы кылааска үөрэнэ киирэр. Бүтэрээт Чапаев колхозка ньирэй көрөн, от-мас, колхоз бары үлэтин толорон, сэрии кэннинээҕи кырыымчык ыар олоҕу, тиийиммэт-түгэммэт кыһалҕаны кыра оҕо эрдэҕиттэн бэйэтин этинэн-хаанынан билэн улааппыта. Хонуутааҕы отууларга хоно сылдьан от звенотугар үлэлиир кэмигэр ырыатын-тойугун мэлдьи ыллыыр буолара диэн биир үөлээннээхтэрэ ахта саныыллар. 16 саастааҕар Бөтүҥ нэһилиэгин уус-уран самодеятельноһа кыттыылаах Ньургун Боотур олоҥхоҕо Туйаарыма Куо сырдык уобараһын ситиһиилээхтик арыйан, куолаһа ырааһын, нарынын, үчүгэйин дьон сөҕө-махтайа өйдөөн хаалбыттар. 1945 сыллаахха Аммаҕа Кыайыы ыһыаҕар аан бастаан сыанаҕа тахсан ыллаабыта. Онтон ыла уус-уран самодеятельность көхтөөх кыттааччыта буолан араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ, гастролларга кытта сылдьара. 1947 сыллаахха дойду тэбэр сүрэҕэр Улуу Москва куоракка ыччат бүтүн Россиятааҕы уус-уран көрүүтүгэр Суорун Омоллоон салайааччылаах бөлөҕү кытта ситиһиилээхтик кыттан, төрөөбүт-үөскээбит Бөтүҥүн дьонун-сэргэтин киэн туттунуута буолбута. Дьэ, онтон ылата Клавдия Никитична улахан ырыаһыт быһыытынан биллэн барбыта. Кини сахалыы ыллыырын олуһун таптыыра, ордук Күннүк Уурастыырап ырыаларын сөбүлээн ыллыыра, репертуарыгар Уурастыырап ырыалара өрүү баар буолаллар. Ол курдук Үрүмэччи маҥан ат, Дьикти сэмэй кууһума, Уой да уой, Ленин сирин дьонноро, биһиги кимтэн да үрдүктүк үүннүбүт, Долгунча уонна да атыттар. Бу ырыалар Миэхэ үөрүүнү-көтүүнү аҕалаллар, эр санааны, күүһү угаллар диэн бэйэтэ эппиттээх. Биирдэ Дьокуускайтан айаннаан иһэн, Майаҕа кэрэхсээн истэр ырыаһытыгар Киристэпиэн Махсымапка ыалдьыттаан ааспыттаах. Онно Киристэпиэн норуот ырыаларын матыыптарыгар тирэҕирэн бэйэтэ саҥа матыып айарын туһунан тус бэйэтин кэпсээнин илэ истэн, көрөн, Мин эмиэ бэйэм ырыа матыыбын ыллаан көрүөхпүн сөп эбит дии санаан, матыып айарга холонон көрөр буолбут. Быһата, Киристэпиэн миигин матыып айарбар көҕүлээбит, уһуйбут, улахан үтүөлээх киһи курдук буолбута диэн бэйэтэ ахтан-санаан ааһар. Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, оҕо музыкальнай оскуолатын директора Анатолий Черемныхтыын 26 сыл устата сыанаҕа бииргэ үлэлээн кэлбиттэрэ биллэр. Клавдияны аар-саарга аатырдыбыт Амманы Амма дэппит ырыата Амма эбэм диэн ырыата буолар. Бу ырыа тылларын Илья Дорофеев суруйбута, Клавдия Бөтүҥҥэ олорон матыыбын айбыта. 1952 сыллаахха Дьокуускайга тыа уус-уран самодеятельностарын улахан көрүүгэ бу ырыаны ыллаан үрдүк сыанабылы ылбыта. Кырдьыга да, Клавдия Никитична ырыалара бары дьиҥнээх сахалыы матыыптаахтар, ким да көмөтө, тупсарыыта суох тус бэйэтин айылҕаттан бэриллибит талаанынан айыллыбыттара. Кини ыксаабакка, киэҥник-куоҥнук, холкутук, ол гынан баран ис-иһиттэн өрө көтөҕүллүүлээхтик ыллыыра киһиэхэ ордук тиийимтиэтик иһиллэр. Кини оҕо эрдэҕиттэн ыллыырга улахан дьоҕурдааҕа эрээри, үлэ үөһүгэр сылдьан олох кыһалҕатыгар буккуллан, анал үөрэххэ үөрэммэккэ, дойдутугар олорон хаалан хаалахтаабыт. 1952 сыллаахха Афанасийга кэргэн тахсан Аммаҕа олохсуйан, түөрт оҕолорун киһи-хара гынаары Клавдия биир кэмҥэ үс үлэҕэ тэҥинэн үлэлээбиттээҕэ. Ол да сылдьан араас тэрээһиннэргэ, гастролларга ыллыырын тохтоппотоҕо. Билигин кини аатын ааттатар 10 сиэннээх, 14 хос сиэннээх. Клавдия Никитична 1997 сыллаахха муус устар 14 күнүгэр улахан ыарыыттан эмискэ баҕайы 68 сааһыгар олохтон туораабыта. Клавдия Никитична Ануфриева ыллаабыт ырыалара олоҕун тухары дьулуспут дьулуурун, эрэйдэммит эрэйин кэрэһиттэрэ. Киһи өйүттэн-санаатыттан түспэт көрүлүү көтөр көмүс дорҕооннор буолан сүрэҕи сүүйэр, санааны кынаттыыр ырыалара ыллана, кэрэхсэнэ, бар дьону үөрдэ-көтүтэ туруохтара диэн эрэнэбит. Амма эбэм, көннө сиртэн таһааран, кэстэрирди хайаларда, кэлимирди долгуйан, устар чуумпу ууларда. Амма эбэм, үрэхтэрин тэргэһигэр Өрөҥ хара түүлэхтээх, аппа хайа быстарыгар араас күндү сири байдаах. Амма эбэм улахатын харалбат, олохтойар хачалардаах, Амма эбэм бодолуйар буруолаах, барах-уодал кэлэлээх, ахсын сыдам сырыылаах, автомобиль аттардаах. Амма эбэм.